Сәтбаев қаласы. Ноябрьдің 19-ы. Талы егіп отыр. Талы егіп отыр қысты күні. Еще суарып отыр. Қатық болады ғой. Қазғандары бір 46 сантиметр жер қазған. Кішкентай қара топырақтан биттей ғана сіз салып отыр, көрмей ма? Өтірігі отыр, дұрыс емес қойшы. Әкім шаруасы дейді бәрі осында сұрасақ әкімге олар айтындар оны дейді. Обал ма, қаншама тал, ек тұт. Еще суар отыр бағана. Ол су мұз болып қатып қалады. Ахшан эстетпейді.